Shiga hkap madat la nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkap maja nga myit ga. 2026 ning August shata praw 9, lamu kap shata sangan ta, shata si 6 ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe, ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwegu ginra kata, August shata praw 8 ya jahpawt, hkying 2 AM kaw nna, hkying 6 minit 30 AM ten laman hta, KIA pawng hpawm hpung ni hte Sit Kawmashin dap ni gasat gala majan byin nga ai lam na chye lu ai. Sit Kawmashin dap Hkalaya 56, Hkamaya 602 hte, Tanma 88 kata na, Hkamaya 378 hte, Hkamaya 416 pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, hpyen gun 30 ram hte Kaingwa maga de htu shadut lung wa ai hpe, KIA pawng hpawm hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasat gala byin wa ai re lam na chye lu ai. Gasat gala majan byin nga ai Sit Kawmashin dap kaw nna, jet fighter, Y-12 nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam mung nga ai hpe matut sagawn chye lu ai. Tut nna jahpawt hkying 7 AM ten kaw nna, hkying 9 minit 30 AM ten laman hta mung, Ngabawa mare makau de Sit Kawmashin dap ni kawn htu shadut lung wa ai majaw, gasat gala matut byin ai re lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai re. KIA masat 12 dap dung ginra kata de ndai laman, Sit Kawmashin dap kawn htu shadut ai lam ni n hkring n sa galaw nga ai majaw, gasat gala majan ding yang byin nga ai re hte, laknak kaji kaba, drone, nbungli ni hte gap gasat ai lam mung ding yang galaw nga ai lam n mau shi shiga jaw da ai. Myin Seitan Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw August shata praw 9 ya jahpawt Nawngmi mare na mung shawa marai mali hpe mara kata gap sat kau ai lam dai ginra na mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Gap sat hkrum ai ni gaw Salang Lamai Dinggun Mai, Salang Dau Lum, Htoi San Awng hte Sut Awng ni re hpe chye lu ai. Hpa mara tawt lai ai lam mung n nga ai sha, mara kata gap sat kau ai re lam mare masha ni tsun ai re. Ya ten, Myin Seitan Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw Myitkyina Danai Lido lam ntsa na, mare kahtawng shagu shang jep ai lam, ramma nga ai Jinghpaw nta ni hpe madung masat tawn nna jep nga ai re. Dai majaw, Lido lam ntsa ya ten, Sit Kawmashin dap, Myin Seitan Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni lapran, hpyen masa shaja hkat nga ai lam sagawn chye lu ai. August shata praw 3 ya kaw na, August shata praw 9 ya shani du hkra, bat mi laman sawk la lu ai shiga ni, gasat gala shiga, masat 11 dap ba ginra kaw gasat poi kru lang, masat 9 dap ba Hpakan ginra kaw gasat poi kalang, masat 3 dap ba Manmaw hpyen man gasat poi masum lang, masat 7 dap ba ginra de gasat poi mali lang byin ai re lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hpyen man shara ni de Sit Kawmashin dap kawn shani shagu nbungli, drone laknak kaba ni hte gap gasat ai lam ding yang galaw nga ai rai nna, bat mi laman hta sha jet nbungli 20 lang a lahta, drone bawm hte 80 lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang 200 lang a lahta, wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Sit Kawmashin maga de na mung lagaw lam hku htu shadut ding yang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli, drone, laknak kaba gap gasat ai lam mung ding yang galaw nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga let, gasat gala majan mung matut byin nga ding yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga, Sit Kawmashin hpyen hpung ni gaw Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen n-gun hte arung arai ni jat bang nna hpyen shamu shamawt ai lam hpe shani shagu ngu na galaw nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Tara Masa Magam Dap kawn galaw ai, masat yan 2 Digital and Judicial Training wunkat yu hpawng hpe, Laiza Muklum kata Mung Seng Yang kaw galaw ai lam nga sai. Danai Muklum kata na asak ram ai ramma ni hpe, hpyen magam gun na matu Sit Kawmashin kawn, lawk salang ni hpe mying jahpan hta da shangun ai lam galaw nga ai. Myitkyina ginra Lamung Tsup mare na Sit Kawmashin shagit hta, Sit Kawmashin dap ni kawn lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe, laja lana sawk jep ai hte, la wak ngan ni hpe hpyen rim lahkawn nga ai re. Laksan Kanpaiti ginra kata up hkang komiti salang ni hte municipal magam dap kawn ta gindun let gat seng hte lusha seng ni hkan ten lai lusha jen jep ai lam galaw nga ding yang re. Dingdung ginwang ginjaw Hpung Ngai Yang hpyen yen dabang kaw, dabang komiti ni woi awn nna sut grin gumhpraw mahkawng, gumhpraw hkoi ai lam hpe woi galaw ai lam galaw sai re. Myitkyina ginra kata lagut damya, saingke, gumhpraw kashun manghkang ni jahkring hkring byin nga ai sha n-ga, kani nang hpang dut sha masha hte lusha masha shawoi shaning hta grau sawng wa ai re. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.